Lunie, na supeczki wstać. Jakieś fajnie gryzie to. O, widzisz? Kto to stoi? Kto to stoi? Ty, ale trzymaj się tam. Jak już wstałaś, to się trzymaj. Ale jedną nogą na palcach, drugą z tobą. No na palce stanie cały czas. Ale jeszcze mamy... Ej, trzymaj się. Kto tak długo stoi? Kto? Kto to tak długo stoi? Co? Zuzia? Jak na długo jest coś? No. O.